No sale, ¿no? Está... Moncho, ¿estás ahí? ¿Cómo es que no suena la guitarra? La sala Marte. A Marte. Conectando con Marte.
Sala Marte. Bueno, esta canción era de un chico de Guisona, de un pueblo de Cin de Lleida. Siempre empiezo con esta, seguramente la mayoría no habéis entendido nada, pero bueno. En esta que viene, tranquilos, en esta que viene podéis estar tan tranquilos como con la otra, no hace falta que intentéis entender nada tampoco. Esta es mía y se llama Tan per tan. Y bueno, ya después empieza lo bueno, que es con Isabel, pero bueno. Pero ahora esta canción, Tan per tan. Tan per tan es, sí, tanto por tanto. Es una expresión que, de hecho, sola no quiere decir nada. Sí, total, total, sí, eso, total. Maquinista tan se val. Tan per tan res, caram, vull el pap on plou energia. Tan per tan res, caram, vull el pap on plou energia. Vull el pap on plou energia. Espera a la porta per ser un malalt, animal terminal, com ho faran els mamuts i sense més embuts. El dia que viuràs almenys fins al final, que el pots veure fatal, i si és vital. Tan per tan res, caram, vull el pap on plou energia. Tan per tan res, caram, vull el pap on plou energia. Vull dur el pap on plou energia. Vull dur el pap. ¿Mucha bola? ¿Mucha, mucha? ¿O va bien? ¿Se escucha bien? ¿Sí? Bueno, será aquí arriba que me hace a mí... Bueno. Bueno, en fin, esta canción siempre empiezo así y... Bueno, de hecho es el mismo concierto que hago siempre, no he cambiado nada. Bueno, básicamente porque, joder, ahora además hace mucho tiempo que no toco. El jueves pasado toqué. Fue el ensayo de ese concierto después de 5 meses sin coger todo esto. Siempre empiezo con esta canción, así ya pongo un poco a la gente a tono, a saber a lo que va a haber. Y siempre cuento lo mismo.
cuento que esta canción, el estribillo es una pequeña definición de lo que es la meditación. Supongo que ya sabéis muchos de qué va la historia. Pero bueno, hay gente que no, es decir, que siempre está bien hacerlo. Digo, vacío la cabeza, lleno energía. Es decir, es una pequeña definición que además es errónea. Pues entonces es más divertido. Es errónea básicamente porque cuando meditamos, pues sí que vaciamos un poco la cabecina esta de basurilla que tenemos ya. Y entonces no llenamos nada de energía, simplemente la energía ya está, siempre ha estado, siempre estará. Pero en vez de utilizarla para ramanar la mierda, para remover la mierda, pues la utilizamos para lo que toque hacer. En fin, y dicho esto, ya os presento a la Isabel y empezaremos una jam de poesía y música y después ya nos animamos más. Isabel Fornos. ¿Va bien? Sí. Bueno, poesía es un decir. Son palabras. Hay poesía. Hay lecturas. Hoy no la he hecho, así que, bueno, nunca es tarde, ¿verdad? Vamos a ver. ¿Qué día es hoy? ¿19? Anda, mira qué bonita. Conocéis el libro, ¿no? El que no lo conozca, vamos, ya lo está comprando. 19 de mayo. Dios más mente es igual a hombre. Uy, las gafas. No. Pero comprender el concepto. Uy, igual sí, ¿eh? Hostia. Que hay un momento de la edad de la vida esta, pasajera, en que uno ve que el brazo se le hace más corto, ¿no? Como que le falta brazo. Porque está en Marte. Sí, exactamente. Es entre la gravedad marciana, tal, el brazo, el ahí. No, no, vamos, deja. Dios más mente es igual a hombre. Pero comprender el concepto de Ishvara es experimentar los niveles más sutiles y finos de la mente, aun en el reino horizontal de la manifestación relativa. Eso lo dice Ramón. Y luego viene lo que dice Guru Raj. La mente es el mayor obstáculo para el desarrollo espiritual y para alcanzar la paz. Pero también puede ser utilizada como una gran ayuda en el progreso del individuo. El ser humano tiene la capacidad de experimentar a través de la mente todo el universo, mientras el espíritu permanece apartado, porque el espíritu no puede experimentar este viaje. El universo no es otra cosa que la mente. Mente no es otra cosa que materia que existe en diversas gradaciones, desde el grado totalmente sutil hasta el grado denso. Dios más la mente hacen al hombre. El hombre menos la mente hacen a Dios. Ser capaz de pensar profundamente en una espada de dos filos puede atarnos con más nudos o puede cortarlos y liberarnos. Respuestas al corazón. ¡Olé! Venga, pues vamos a improvisar, que es lo nuestro. Lo de los ensayos lo llevamos fatal, ¿eh? Vamos a dejarnos ser. Bueno, yo voy a ir traduciendo sobre la marcha un poema con el que me gusta empezar, que lo escribió mi madre hace como 35 años o más. Así que voy a traducir. Nos la
imaginamos en una ventana de una casa donde vivíamos, en Reus, de un piso, y esperaba a mi hermano pequeño que viniera del colegio. Y estaba ahí mirando y observando la gente. Y ensimismada en eso, empezó a pensar. Y dijo, me miro la gente que pasa. Y pienso muy seriamente, ¿qué buscará ese ser? Es amor, seguramente. Busca amor el niño que pasa, que de su casa a la escuela va. Y que no puede tardar demasiado porque si tarda demasiado ya su madre lo llamará. Busca amor el joven que va al trabajo. De casa se despega ahora. Busca amor, amor de chica. Ya no lo llena el de su madre. Y el maduro, que tiene el corazón frío, hace ver que nada va con él, pero sabe en el fondo que solo el amor lo arreglaría. ¿Y qué me decís de nuestros mayores que tienen tristeza en la cara? ¿No vemos claro en ellos que es amor lo que les falta ahora? Todo esto que he expuesto ahora se arregla todo con amor. Y si así lo vemos tan claramente con la cabeza, utilicemos pues más nuestro corazón. Y vueltas. Viajaré junto a ella como fiel compañera de mi andar por la vida. Andaré en silencio por el largo camino que he escogido. La amaré como a ninguna. Viajaré con la luna porque siempre la he soñado. Andaremos por el mundo sin separarnos un instante, entre besos y risas, entre ternuras y llantos, juntos, tomados de las manos, porque mi ansiada luna, mi eterna compañera, eres tú. Una vez más.
sale la luna, me dirá que te robe el corazón, o lo tomo prestado, o tú me lo regalas sin condición, o me quedo en tu puerta y te invito a mi cama y a una canción, colorín colorado. A marcharte, déjame estar en tus brazos por última vez, déjame llevarme tu perfume en cada poro de mi piel, déjame saciar esas ansias locas que traigo de sed. Si vas a marcharte, déjame cubrir mi cuerpo de tus caricias, déjame ahogar la saliva con la miel que emana de tu ser. Déjame apagar la hoguera que enciendes con tus miradas solo por esta noche. Déjame. Porque si te vas a marchar, es muy posible que no te vuelva a tener, que no recorra tu cuerpo y que no vuelva a sentir tu piel. Tu piel ardiente prendiéndose a mi ser. Déjame hundirme junto a ti. Déjame ser la cobija que calme tu frío, porque si te vas a marchar, no volveré a unir mis labios a los tuyos. Ya no seremos esa pareja que subía al cielo y tocaba las nubes. Por eso, si vas a marcharte, déjame ser hoy, y solo por hoy, tu amante. ¿Qué nos dice la oscuridad? ¿Qué nos enseña la oscuridad? ¿Qué nos deja ver la oscuridad? ¿Una puntita de luz? Quizás nuestro camino. Quizás un espejismo. Andando por la calle, iluminada solo por una luz amarillenta, veo los adoquines y al final veo unas luces de neón. Y debajo de esas luces de neón, un montón de gente hablando sin decir. ¿Escuchando? No. Hablando sin oír. Y yo los veo y les digo, ¿no veis que os estáis intoxicando? ¿No veis que la vida es otra cosa? ¿Que el silencio es bueno y la escucha es mejor? Los sonidos del silencio nos dicen tantas cosas. Los sonidos del silencio. Still remains.
Belén. In restless dreams I walked alone, in narrow streets of cobblestone. You do not know. Escuchar la lluvia a través de la ventana. Y miro cómo la lluvia choca con el cristal. Y de repente me veo que hay una gotita que resbala y choca con otra gotita y resbalan aún más deprisa. Y coge otra gotita y resbalan aún más deprisa y llegan al final de la ventana. Y en ese momento me desconecto de la lluvia, del viento y de los sonidos del silencio y vuelvo a la habitación donde estoy con mi amado. Él está aquí conmigo, durmiendo. Su respiración me dice que duerme tranquilo y confiado. Lo quiero con toda mi alma. Y en esas noches de lluvia y de viento, me encanta acurrucarme a su lado y dormirme junto a su respiración. Pero hay una cosa que me gusta todavía más que nada en el mundo. Y es abrir los ojos mañana por la mañana y ver que su rostro está en la otra almohada. Pero a veces
esta felicidad no es tan perfecta ni tampoco es duradera. Hay veces en que el sofá se convierte en una trinchera y que una cena con los amigos en un disparadero. Así que los besos que no das son besos que mueren. Los abrazos que no das son abrazos que no recibes. Los te quiero que no dices es amor que se te queda dentro. Así que quiere, besa, abraza, ama. Hazlo hoy. Hazlo siempre que puedas. Porque mañana, quién sabe mañana. Solo contigo, solo si yo te miro, basta tu aliento para que me sienta como el viento. Solo contigo, solo soy feliz si yo te miro, basta tu aliento, para que me sienta como el viento, como el viento, como el viento, como el viento, que mece mi cuerpo, como el viento, como el viento, como el viento, que mece mi cuerpo. Vestido de felicidad, como todos los días desde que te veo caminar, siempre luchando entre toda esta mediocridad, siempre aguantando a los que te quieren pisar. Noche cómplice de todo, para todo, en todo. Empapada de ti, estás en mis manos, en mis labios, en tus labios, en mis ojos, en tus ojos, en mi lengua, en tu lengua. En mi aliento. En tu aliento. Tu olor. Tus besos. ¿Es que existen otros mejores? Suaves. Suaves. Tiernos. Tiernos. Fuertes. Fuertes. Poderosos. Poderosos. Intensos. Intensos. Tus besos. ¿Es que existen otros mejores? Gracias. El amor, el amor. La escenificación del amor, me refiero. La materialización del amor. Unos labios. Una mejilla. Unos labios. Un párpado. Unos labios. Una espalda, una pierna y una mano. Unos labios y otros labios. Esto es el beso.
Ha sido un beso furtivo. Exacto. Sí, sí. Telepatutía tenemos, lo veis, ¿no? Nos miramos, telepatutía total. Bueno, es que, a ver, Joan y yo, ensayar. A veces sale muy bien, a veces no tanto, pero bueno, pero es divertido siempre. Sí, nos gusta así, pues eso, lo que salga. Por eso veis que ando hoja para acá, hoja para allá, esto, lo otro, antes de empezar, estos tres a la papelera, estos 28 al cubo. ¿Por qué? Porque no sé lo que va a salir y luego me invento la mitad, o sea que no soy yo tanto papel. Nos dejamos sentir, eso sí que es cierto. ¿Dirías algo, no? Ah, que diría algo. Bueno, podría contar la historia. El otro día empecé a contarla, no la había contado nunca en voz alta para otros. Porque a veces yo me cuento cosas para mí misma, ¿no? Y me hago compañía y eso, y bien, y así un día se me ocurrió grabarlo y luego pues mira, va y lo comparto y, ¿no? Pero el otro día esta historia la encontré mirando papeles y la verdad que la escribí hace 2 años, así, de cualquier manera está. Pero la esencia creo que la tengo. Se titula La varita mágica. Es un pequeño cuento. Tienes que poner música de varita mágica. No está ensayado, no. Más quisiera Joan ahora. Pero... A ver, te doy otra pista. La protagonista es una hada chiquitita. Es que hay una cosa que tengo que decir. Ahora pareceremos un matrimonio, ¿no? Pero... que yo recito, pero el escucharme, no me escucha mucho. Entonces, como pista, le podría decir, es aquella que conté el jueves pasado, y me diría, ¿no? ¿La recuerdas? No. No. Entonces, por eso improvisamos siempre. Tú, la protagonista es una pequeña hada madrina, como si fuera la campanilla, pero no tan infantil ni tan inocente. Y nada, tú le pones musiquita. ¿Porque de feo algo especial? No, nada en especial, no, lo que te salga, era una pista. Pero que si te molesta, la borras. ¿Pero tú? ¿Que hay alguna canción o algo? No, es un cuento. Ah. De la María Salamiento. No, pues sí. ¿Pero tú carreras en especial alguna cancioneta? No, alguna cosilla así que acompañe un poquito. Sí, pues lo que estás haciendo ahora. Ah, vale. Sí. Venga, nos centramos. Bueno, el cuento se titula La varita mágica. Muy bien, ahí está. Eso podría ser lo que da salida a esa rutina mañanera. Eso de las rutinas también tiene su enjundia, ¿eh? Entonces esta pequeña hada madrina, pequeñita, con unas alas enormes y muy ligeras, parecían de seda sus alas, igual que el vestido que llevaba. Es un vestido de seda, muy airoso, y le gusta volar con este vestido y no con ropa de deporte, ni aunque vaya a volar. Le gusta este vestido de seda porque tiene la sensación que no lleva nada y a la vez esa seda cuando vuela le acaricia su pequeño cuerpecito. Muy bonito, muy bien hecho. Todo en su sitio, más pequeñito, pero tiene de todo. Entonces esta pequeña hada madrina cada mañana le gusta volar hacia el lago. Vive cerca de un lago y lo hace muy temprano, así como cuando Silvia nos lleva por ahí a la playa a hacer hatha yoga. El sol, hombre, hay un poco de luz, pero no aprieta, ¿no?
Entonces ese momento en que notas ese frescor en la piel y ese aire que ella misma crea volando hace que su lindo vestido de gasa y seda se vaya pegando a su cuerpo. Y ahí se siente libre y le gusta volar por encima del lago, muy cerquita del agua. Y así volando, va pensando en todas sus cosas, pero básicamente se va despojando de todos sus pensamientos. Y le gusta zizaguear, jugar y aprovechar esos rasantes para verse reflejada en el agua a muy poquita distancia. Es un riesgo porque si en ese momento cae, sus alas se mojarán y pesan tanto que no podría nadar de vuelta. Así que le gusta sentir ese pequeño riesgo, ese pequeño pulso con la vida y con la emoción de estar viva. Y lo hace cada mañana antes de que el sol pegue fuerte. Cuando el sol es muy fuerte, sus delicadas alas se romperían, se quemarían. Así que aprovechando la alba, el alba, se siente libre, se siente feliz y regresa. Entonces ya cuando el sol aprieta, ella busca siempre estar protegida por unas verdes hojas que tamizan esa luz tan fuerte. Y es en ese momento donde ella aprovecha para bañarse cada mañana después de su lindo vuelo. Quiere bañarse en el lago, así que coge su corona de flores, la deja encima de la hierba, encima de su lindo vestido de seda, saca su pequeña pulsera de flores del pie y la deja junto a la corona y su vestido. Y así, tal y como imagináis todos, entra en el agua, muy despacito. Se moja primero un pie, luego el otro pie, y le encanta notar el agua. Le encanta esa sensación de irse mojando, de irse humedeciendo. Y así, tal y como va entrando en el agua y en el lago, va notando cómo el agua va cubriendo su diminuto y lindo cuerpo. Hasta que llega el momento en que las alas, que son tersas y airosas, se vuelven pesadas. Pero en ese momento no es un peligro, ya que ella hace su baño ritual, toca el suelo y sigue caminando, y sigue mojándose, y disfruta, y entonces empieza a bucear. Uno de sus divertimentos favoritos es cuando puede zigzaguear entre la luz del sol. Ese sol que pega fuerte en el lago y que cuando entra en el agua, cambia de dirección. Nada con los peces, con las estrellitas de mar, nada libre, con los ojos cerrados, con los ojos abiertos. Es muy feliz. Hasta que llega el momento que tiene que volver a salir a la superficie. Y así lo hace. Pero cada día le cuesta más, porque no quiere dejar de sentirse mojada. Le gusta esa sensación. Bueno, va saliendo del lago, poco a poco, paso a paso. Y el agua va resbalando por sus cabellos, por su espalda, por sus alas, y sale del lago. Pero ese día nota que sigue mojada y no está en el lago. Hay una pequeña zona que no se seca y que parece tener vida propia. No sabe muy bien lo que sucede. Tiene una ansia. A todo esto, detrás, hay unos ojos que la miran fijamente. Cada día, a la misma hora, esos ojos, que son de alguien, están ahí. Ese alguien sabe de su rutina y cada día va a verla. Admira su vuelo, admira su baño, la admira a ella. Ella, cada día con su ritual, sabe que la está mirando, pero no dice nada, se deja ver, excepto ese día,
siente bien, que nota que algo necesita. Así que se gira, lo mira a los ojos y le dice: ¿quieres ser tú mi varita mágica? Por todo, por todo, por todo. Os invitamos a cerrar vuestros lindos ojos, escuchar y participar si queréis. No hay varitas, ¿eh? My old friend. No, merda. Lo siento, estoy un poco espeso, no sé por qué. Ha sido helada, ha sido helada. Shanti.
Gracias, muchas gracias. ¿Qué tal estáis? ¿Bien? Bien. Bueno, ¿con ganas de fiesta o qué? ¿Nos vamos caminando un poco o qué? Sí, sí, había pensado hacer una del grupo, pero poder hacer... ¿Una de qué? Una del grupo, pero poder hacer la de caminando. Sí, sí, fem. És del Gururà. És del Gururà, és la de caminando, està bé. Bueno, esta próxima canción es mía. Es en catalán, pero la intentaré hacer en castellano. En bable, intentaremos en bable. Ah, pues venga, va. Bueno, es muy larga, ¿eh? Te puedes perder la primera parte. Sí, es. Pero es muy larga, ¿eh? No vas a aguantarlo. Bueno, esta mini canción de Joan, que ya es casi un himno, es un himno. El himno. La introducción es de un fragmento de un poema de Gururaj. ¿Eh? Hacemos la introducción y con esa introducción yo haré un mutis por el foro y os dejaré ya con toda la otra parte. Con esa marcha. ¿Eh? Con esa marcha de Marte. Caminando, caminando. Estamos viajando. Por este camino sin saber a dónde vamos. Pero ahí seguimos. Caminando y caminando. Sabemos que hay un sitio donde vamos a llegar y seguimos intentándolo, escalando para llegar. ¿Cuál es el destino? No lo sabemos, pero ahí seguimos, caminando y caminando, caminando y caminando. Caminaba yo pa'l mundo. Caminaba yo por mi mundo, caminaba yo por mi mundo. Monca batega, monca plora, monca río, monca sonrío, caminaba yo. Monca respira, monca pensa, monca parla, monca diu, caminaba yo. Caminábamos pues por el mundo, caminábamos todos. Aquí me podéis ayudar, ¿vale? Es muy fácil. Caminábamos todos por mi mundo. ¿Sí? ¿Lo tenéis ya? Caminábamos todos por mi mundo. Caminábamos todos. Por mi mundo. Caminábamos todos.
bien, parece que todos no caminamos. Son muchos los que corren. Seres muertos, programados, que nacen, crecen, se alimentan, estudian, se titulan, follan, trabajan, se compran un coche, una casa, una tele. Siguen trabajando y si aún no se han muerto de un ataque de nervios, taquicardia o sobredosis, se jubilan. Y finalmente, mueren. ¿Tú qué haces? Si quieres correr, corre, porque quien corre mira pero no ve, y quien no ve ignora, y quien ignora es feliz. He aquí la felicidad perfecta. Yo no la quiero. Corre detrás de ti, corre detrás de ti, corre detrás de ti, el amor. Corre detrás de ti, corre detrás de ti, corre detrás de ti, el amor. Los caracolitos caminamos por el mundo. Somos caracolitos. Todos, pues, tenemos un caracolito ahí dentro, caminando, aún sin saberlo, aún sin notarlo, aún negándolo. Ahí está, caminándonos siempre para adelante, nunca para atrás. Y la naturaleza de los caracolitos es elevarse. Entonces es que los caracolitos suben montañas y cuando llegan a la cima, ya miran, ya ven, ya se dan cuenta que allá, al horizonte, hay una montaña más alta. Así pues que se bajan para subir aquella montaña tan alta, tan alta, tan alta, para llegar a la cima, mirar, ver, darse cuenta que allá, al horizonte, hay una montaña más alta, más alta, más alta. Los caracolitos suben bajando, bajan subiendo, crecen decreciendo como la luna. Y cada caracolito tiene su ritmo. Y así pues, caminando, caminando, nos encontramos. Nos encontramos, nos saludamos, nos miramos, nos reímos, nos miramos, nos abrazamos, nos enamoramos. Enamoramos. Hola, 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 mira mamá que esta cara. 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 Hola, hola, hola.
banda. Como podéis ver, aquí delante tenéis la Joan Colom Big Bang. Sí. Bueno, no lo vamos a hacer, pero... Demasiada gente, no pararíamos. Es decir, estamos aquí presentando al personal de la Big Bang demasiado rato. Pero a quien sí que presento, no sé si está por aquí, debería porque la vamos a saludar, es a la Isabel. Ah, Isabel, ven aquí, joder. Tú ya has sido un concierto allí un poco tal, pero... Pero con esta siempre va bien. Y con Isabel, que aunque ha sido un poco accidentadita la primera parte, ¿no? ¿No? ¿Ha ido bien? ¿Sí? Bueno. Que bueno, que Isabel, joder, cómo mola. En fin, que le vamos a dedicar un hola, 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 oh, ahora sí, ¿vale? ¡Oh! Y la Isabel Fornos, y un placer estar aquí invitado en Marte, me han invitado. Este es el jefe de este local. En fin. Sí, más, hacemos alguna otra. Era para que Luis se pueda decir a mamear.
Porque después vendrán los, el planeta azul, los guiris y tal, y tienes que estar aquí, ¿no?
Bueno, ya que Manu me ha traído su armónica, porque yo he perdido las mías, haremos una para que cantéis. ¿Parece o qué? Sí, bien, bien. Seguramente la conocéis, es Bob Marley. Si Giru quiere subir a cantar algo, puede cantar. Está fuera. Ahora está fuera, pues hacemos otra. Pues hacemos Planeta Azul, va. Hacemos Planeta Azul sin armónica, no tengo armónica, es decir, que vamos a pillar el trombonista de la banda. Hoy el armonicista no ha venido. Ahí va, ¿qué digo aquel? Ah, joder, es que no veo nada yo. Estáis muy oscuros. ¿Qué es? ¿Quién me llama? Apártate un poco y ya está. Voy a hacer el No Woman No Cry para que canten en la estrella. Voy a hacer el No Woman No Cry. Merece bien. Venga, vale, y hago el estribillo. Bueno, que canten, ¿no? Tú sí, canta lo que quieras. Sí, yo solo me sé el estribillo. ¿Ah, sí? O sea, yo no. ¿Quieres que hacemos la otra? La chanson, sí. Me la sé mejor. Sí. Venga, va. Bueno, cambio de planes, no vais a cantar. Bueno, quien quiere que cante, si la sabéis, joder. Bueno, quien se la sepa que la cante, ¿no? Pero esta es mucho más liberadora. Esta es mi canción favorita de Bob. ¿Empiezas tú? Sí. These songs of freedom, 'cause it's all I ever had.
redemption songs, redemption songs, these songs of freedom, redemption songs. Bravo. Giru. Yami. ¿Qué? Yami. No, Yami. ¿Cómo? Yam, o sea, que lo que salga. Yo me... A mí me das un 4x4. Tú ya has visto yo que hoy estoy un poco espeso, ¿no? 4x4. Coño, ¿tienes para hacer Guru Shakti enorme ahí? O sea, en plan de Guru Shakti impacto a tamaño real, ¿sabes? Venga. Hoy va un poco así de rollo poesía. Voy a intentar cantar una pequeña poesía, bueno, un rap, ¿vale? La gente lo llama rap, pero la definición de rap en verdad es ritmo y poesía. Rhythm and poetry. Y en la poesía tiene que haber un ritmo. Bueno, y esta poesía va sobre... Pues como una niña que está muy apenada y que pues que está en el mar y dice algo así. Una de cal por una de arena, una lágrima caída por cada pena. Su mirada se encuentra perdida entre la arena, su rostro apenado frente a una risa de llena. Ey, llena su alma, pero su cuerpo envenena. Rema a ninguna parte, ya nadie la frena. Lema y moral de esta historia sin tema: el que juego con fuego seguro se quema. Entro en escena, este es mi teorema. Puse el yin yang como emblema de este tema. Estoy con Murphy's Law en la última cena. Dijo buscar las soluciones, en verdad el problema. Digo, hay luna llena y apenas nos quedan una decena de historias que valgan la pena. Nada me puede apenar, nada ya me frena. Hoy rompo con mis cadenas y todas tus pruebas. Una niña llora a la sombra de una barca, mirando las olas pasar mientras cuento sus lágrimas. Una niña llora a la sombra de una barca, mirando las olas pasar mientras cuento sus lágrimas. All right, yo. Mientras unos sufren, a mí todo me la pela. Mientras tenga un ritmo, él tendrá mi acapela. Si me cortan la luz, pues me enciendo una vela. Si recuerdo sus lágrimas, mi voz se congela. Esquemático los gritos que el amor anhela. Emblemáticos los chicos están en novela. Todo estaba escrito, la sociedad te envenena. Pongo letras para la persona que no pueda ir. Si quieren guerra, yo contra toda la esfera. Si el cuerpo me falla, pues el cielo ya me espera. Estoy listo otra vez para quemar la carretera. No será la primera vez que mi voz se recupera. No será la última que dé la nota entera. Aunque la gente no se entera, ¿quién será el que muestre mi verdad sin piedad? Demostrar que la esencia de mi alma no se altera. No, una niña llora a la sombra de una barca, mirando las olas pasar mientras cuento sus lágrimas. Una niña llora a la sombra de una barca, mirando las olas pasar o escuchando el sonido del mar. Arranca
su garganta y le canta al mar. Aguanta la somanta de palos que le dan. Se levanta cuantas lágrimas se ha de secar. Fuma planta santa para poder olvidar. Sentía que este cuento no se debía contar. Movimiento sin mentor para poder observar. Lento crecimiento de una historia banal. Decreto los cimientos de la espiritualidad. No tienes conocimiento para poder hablar. Poesía sin sentido es el sentido que le das. Abrir los ojos, ver una manera de curar. Descubrir a esa niña que llora junto al mar. Una niña llora a la sombra de una barca, mirando las olas pasar, mientras cuento sus lágrimas. Una niña llora a la sombra de una barca, mirando las olas pasar, mientras conté sus lágrimas. Va por Gururaj. Pues mira, ahora tengo yo una pequeña petición, o sea, venga, va. Es que antes, mientras estabais haciendo poesía y tal, pues es que se me ha ocurrido una poesía que además quiero... Un gin tonic. Un gin tonic. Y bueno, pues tengo como algo y se lo quiero dedicar a Isabel, además, ¿vale? Y pues tócame algo así como... O sea, tú tocas arpeos de esos, como le haces a Isabel, en plan, mientras yo, vale, yo recito, ¿vale? Tú recita. Año 600 después de Cristo. El guerrero, después de la batalla, acudió a aquel bello local que le ofrecía los mejores vinos de la comarca y las más bellas mujeres. Mas cual él entró en aquel local, no pudo dejarle de llamar la atención como todos los hombres hablaban de aquella mujer. Decían, aquella que no se destapa, aquella que te da un beso dulce, mas no deja que veas su dulce cara. Él, infragado de dudas de la belleza que podía contener detrás de esos velos esa mujer, decidió buscarla. Y un día la encontró. María, la chica de los velos, la llamaban. La llevó al cuarto, donde había unas luces muy tenues de vela, y ella se sentó en la cama y dijo, desnúdate y pósate a mi vera. Él buscó por la habitación y rápidamente encontró los restos de vela que habían quedado de noches pasadas. Con el calor de las otras velas, juntó los restos que quedaban y hizo otras dos velas. Las puso y las encendió. ¿Qué haces? Le preguntó María. Quiero verte. No quiero tocarte, no quiero tenerte. Quiero saber qué hay detrás de esos velos, María. María se sintió con un miedo que nunca había sentido. Mayoría de los hombres solo buscan lo que hago. Ya es de fama que soy de buen pecado. Él dijo, no, es de fama que te tapas y que todo el mundo que te ha probado nunca ha conocido tu verdadero pecado. Ella no se dejó convencer, mas él se sentó a su lado. La abrazó y cuando la tocó, notó ese terso deslizamiento de una línea recta de cuando te han clavado un cuchillo. No, en el vientre no me toque. Puede tocarme en cualquier parte. En el pecho, en el pompis.
pero en el vientre no me toque. Lo tengo prohibido, igual que quitarme este velo que me mantiene el rostro cubrido. Usted no entiende, mi querida María, que yo soy guerrero y que veo más allá de esa imperfección, más veo la historia de batallas conquistadas que el cuerpo no ha cesado. Que yo, que soy guerrero, que vivo en el anhelo de la siguiente batalla, que ya no conozco otra cosa, que no puedo buscar la paz, que no me haré herrero, pues soy guerrero. Me vuelvo loco por cada cicatriz, matriz de tu verdad escondida detrás de tu velo. Que los otros hombres pueden pensar que es feo, que la carne se ha metido para adentro y descubierto el rostro de un estado feo. Pero yo vi que sobreviviste a eso, como yo, el guerrero que te buscó. Y ya está, porque es improvisado. ¿Eh? Eso ha sido improvisado, sí. Eso es el Guru Shakti y tal, ¿sabes? El Guru Shakti dos rons. O sea, cuando mezclas el Guru Shakti y tal, no veas. Pregunta, mírala al brujo que se ha hecho famoso. Mezclaba el ron con el Guru Shakti, ¡pum! Petó en Teatro Nacional. Bona nit. Bona nit. Què fem? Un reggae. Un reggae... Is easy riff. Sí, bueno, ya un poco lo de antes. ¿Quieres tocar tú algo? ¿Quieres cantar algo? Sí. Y después hago los el Planeta Azul y después venga, ya bailamos y un poco de DJ, sí, y tal. Venga, pues aquí, ¿no? Voy a hacer una última canción. I'm dedicating this to the English audience, as we have Kevin and other English audiences. Esta canción se llama Life is an Instant. Because like the present is just an instant, el presente es un instante. Es un instante que no puedes ni agarrar, mira, ¡fuch! Se me fue. Ya está en el pasado. Ya es una memoria de esas. Ya tengo que estar meditando otro rato. Joder, me cago en la leche. Qué coñazo, tío. Claro, porque dices, si a cada segundo se hace una memoria, ¡pum! ¡Hala! Otro rato a meditar. Así, esto es un pez que se muerde la cola, ¿eh? Bueno, pues yo he hecho esta canción que se llama Life is an Instant. Y dice algo así. Life is an instant, just be persistent. It's not what you get, it's what you leave while you reach that. So just come back then, you'll start to live right. Be present in your life, and not just in your mind. Cause life is what it is, you are who you are. Perfection you cannot see, because perfection is what you are. I mean, so life is what it is, and you are who you are. You're water from the seven seas. Say you're the light of the stars coming down from beneath. Water goes down from the mountains to the seas, feeding the plants which now let us breathe. And back to the clouds, see the skies are forming. So stop all the questioning, life is what it is. Say, nature's evolution goes step by step. Life is a flow, so just do your best. Unite and be one to the universe. Take a life, don't miss a breath, I'm missing. No, ¿cómo era? Mucho más bonito es decirlo como lo dice Guru Raj. Que es Jairam. Jairam, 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 Jairam. O aleluya, o life is an instant. No sé, se me ha quedado así. Bueno, pues... ahora con todos ustedes,
Planeta Azul. Hacemos el Planeta Azul y después ya tenemos Planeta Azul. Chavo y ya nos y por aquí, ¿no? Si tenéis ganas de bailar un poquito, sí, o qué. Sí, sí. Sí, no, yo creo que sí. ¿Cuál es la del solomillo? Chao. Al final de la cançó que s'anem a una mica, es fot una miqueta de llums i si vols podrà dir. Bueno, esta canción se llama Planeta Azul. Y bueno, esta sí que no la traduzco, no la puedo traducir porque es complicado. Un home feliç, com un anís que li baixa gola avall i després li puja el cap i somriu i riu. Resta la importància allò que en tenia i la dona tota al ser. El ser que és perquè d'altra forma no pot ésser rere, és la borratxera eterna de viure l'actual i com a tal es diverteix, content proclama. Malarra pam pim pam. Ordinari, molt ordinari, molt ordinari, tan ordinari que la gent diu d'ell que és extraordinari, extraordinari. Malarra, pam, pim, pla. Xancleta amb bicicleta que es passeja pel planeta, se li va la xaveta, s'ho passa teta. Bienvenidos al Planeta Azul, planeta de vacaciones. Yes, un guiri, que monta guiri galls. I es volota el galliner. Bueno, esto es una canción que va dedicada a un personaje que... más tarde, tranquilo. Ahora no. Ya lo verás, ya lo verás. Va dedicada a un personaje que apareció en este planeta como nosotros y se dio cuenta que venía sin nada, que sería sin nada y por lo tanto que estaba de vacaciones en el Planeta Azul. Hacía turismo de todo tipo, turismo social, cultural, turismo sexual, turismo lúdico festivo, turismo laboral, estos que van a trabajar de vacaciones, ¿sí? Siempre con una actitud de turista totalmente. Y como siempre estaba bien, la gente no lo acababa de entender, él iba haciendo lo que le daba cada gana.
Y la gente, como no lo entendía, decía: ¿y este qué hace? ¿Este qué dice? ¿Este de qué va? Y montaba guirigales. Y entonces, dedicado a este personaje, siempre a la Joan Colom Big Bang, allá donde va, le dedicamos un guirigal. Y aquí necesito la vuestra ayuda, ¿sí? Es muy fácil, tenéis que hacer la gallina. ¿Todo el mundo sabe hacer la gallina? ¿Sí? Bueno, pues probamos y os veo muy, muy... Venga, va. Vale, os veía muy animados, pero joder, ¿qué ha pasado aquí? En fin. ¿Será que no sabéis hacer la gallina o cómo va? Que no sepa hacer la gallina, que puede, tiene, puede hacer lo que quiera, puede hacer el burro, puede hacer el cerdito, ¿vale? Que no haya excusa. Vamos a hacer un guirigal bien hecho, ¿sí o qué? Coraje. Venga, va, yo sí que podéis, ¿eh? ¡Oh! ¡Oh! Serà eterna de viure l'actual i com a tal es diverteix content proclama. Me la rapen ben flau, yeah, yeah, yeah. Me la rapen ben flau, yeah. Me la rapen ben flau, yeah, yeah, yeah. Me la rapen. Me la rapen ben flau, yeah, yeah, yeah. Lo que digui la gent, sigui bo, sigui dolent, me la rapen. El pensament, el teu i el meu. Me la rapen ben flau, yeah, yeah, yeah. Me la rapen ben flau, yeah. I és un guiri d'aixecat amb bicicleta que es passeja pel planeta, se li embalatge, veta, sopa, seteta. I és un guiri de xancat en bicicleta que es passeja pel planeta, se li embalatge, veta, sopa, seteta. Bienvenidos al planeta azul. I és un guiri de xancat en bicicleta que es passeja pel planeta, se li embalatge, veta, sopa, seteta. Planeta de vacaciones. I és un guiri de xancat en bicicleta que es passeja pel planeta, se li embalatge, veta, sopa, seteta. Xavo, tio, m'estic quedant amb els ulls, que no veig res, tio. I és un guiri de xancat en bicicleta que se li embalatge, veta, sopa, seteta. I és un guiri de xacleta amb bicicleta que es passeja pel planeta, se li embalatge, ve de sopa, teta, teta, teta. I és un guiri de xacleta amb bicicleta que es passeja pel planeta, se li embalatge, ve de sopa, guiri, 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 muchas gracias. Gracias al Moncho, a Giru, a Isabel, a vosotros por estar aquí. En fin. Y ahora...
En serio, otra. Yo... No estoy muy preparado, ¿eh? A ver. ¿Cómo es esta? La puedo cagar mucho si hago otra, ¿eh? A ver. Bueno, esta es para... La gracia de esta canción que viene es el final de la canción. Porque cantáis vosotros, ¿vale? Así terminamos el concierto cantando vosotros. Vamos a practicarlo un momentín. Y es así, a ver, si me acuerdo. ¿Cómo es? Joder. Vale. Es mía la canción, ¿eh? No me acuerdo, pero... Vale, los hombres, vamos a dividir la sala entre hombres y mujeres, ¿sí? Hasta aquí bien, ¿vamos bien? Sí. Vale. Los hombres, con esta voz que tenéis, vais a hacer... Bombeja, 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 bombeja. Bombeja es muy fácil, es bombea en castellano. No lo traduzco porque, joder, ¿para qué? Boom. No, hombre, pero como es una palabra ya te enteras, joder. Bombeja, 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 bombeja. Vale, muy bien. Vale, calladitos. Ahora vamos a ver las mujeres. Las mujeres van a hacer esto. Peace and love, peace and love, peace and love. Peace and love, peace and love, peace and love. Esto no es catalán, ¿eh? Peace and love, peace and love, peace and love. Peace and love. Se van a unir los hombres, un beijo. Gracias, buenas noches. Hasta la próxima. Bien, ¿no? Muy bien, ¿eh? Joder. Lo de las gallinitas costó, pero esto... Bueno, ¿queréis la canción? Lo que vale la pena de la canción es esto, pero... Pero si queréis la o es igual. Bueno, ya es animadita, es decir, ya os podéis ir levantando y tal. No era res en aquest món, llavors vaig néixer. Àtoms fan molècules que fan cèl·lules. Braç per aquí, cama per allà, nas i orelles. Bípedament ara camino, canto, ballo, això és preciós. Vale, esta va con armónica. Es que ya no me acuerdo. A ver, y será esta armónica, a ver. Vale, sí, joder, claro, venga, va. La natura, Déu, qui sigui em donà. Aquest cos, aquesta ment, aquest mitjà, una màquina miracle d'enginyeria, em funciona nit i dia, no té fred.
Màquina multifuncional, tridimensional, dissenyada per treballar en temps i espai espacial. Un cor incorporat de regal amb una substància essencial. Ple d'alegria, tinc el cor i arrebossada. Cor bombeja, bombeja, bombeja amb la sang per tot. Respiro, agafo energia. Els pulmons de les artèries. Respiro i agafo força. Els pulmons de les artèries cap al cor. I bombeja, bombeja, bombeja. L'energia ha arribat al cor. Bombeja, bombeja, bombeja. Se m'esclata amb tot l'amor. I juntets amb l'alegria fan un còctel peace and love. Energia, amor, alegria. Peace and love. No pensis massa actual. No pensis massa actual. Balla si vols ballar. Digues el que hagis de dir, digue-ho ja. No pensis massa actual. No pensis massa actual. Medita si et vols il·luminar. Abraça si vols abraçar. Que ple d'alegria tenim el cor i arrebossada. Amor, bombeja, bombeja, bombeja amb la sang per tot. Actuem, desprenem energia. No la donem ni la regalem. Canalitzem, ves per on estimem. Som devots de la vida. Tan sols som la màquina. Bum, bum, beija, bum, beija, bum, beija. Pisa la, bum, beija, bum, beija, bum, beija. Pisa la, bum, beija, que maca de cèl·lula, que de racó d'aquest cos, l'energia, l'alegria, l'amor. Bueno, vamos, queremos. A ver si las mujeres salvan el tema, va. Cantáis muy bien, hasta la próxima.
Gracias.